La recherche. Chambre claire, tour et laboratoire, avec, sur leurs frises, les sphinx évocatoires, et vers le ciel, braqués, les télescopes d'or. Blocs de lumière éclatés en trésors, cristaux monumentaux et minéraux jaspés, glaives de soleil vierge ou des prismes trempés. Creuset ardent, godet rouge, flamme fertile, où se transmuent les poussières subtiles, instruments nets et délicats, ainsi que des insectes, ressorts tendus et balances correctes, cônes, segments, angles, carrés, compas, sont là, vivants et respirant dans l'atmosphère, de lutte et de conquête autour de la matière. C'est la maison de la science au loin dardée, obstinément part à travers les faits jusqu'aux idées. Dites, quel temps versé au gouffre des années, et quelle angoisse ou quel espoir des destinées, et quel cerveau chargé de noble lassitude a-t-il fallu pour faire un peu de certitude? Dites, l'erreur plombant les fronts, les bagnes, de la croyance ou le savoir marcher au pas. Dites, les premiers cris là-haut, sur la montagne, tués par les bruits sourds de la foule d'en bas. Dites, les feux et les bûchers. Dites, les clés, les regards fous en des visages d'effroi blanc. Dites, les corps à martyriser. Dites, les plaies, criant la vérité avec leur bouche en sang. C'est la maison de la science au loin dardée, obstinément par à travers les faits jusqu'aux idées. Avec des yeux méticuleux ou monstrueux, on y surprend les croissances ou les désastres, s'échelonner depuis la tombe jusqu'à l'astre. La vie y est fouillée, immense et solidaire, en sa surface ou ses replis miraculeux, comme la mer et ses gouffres rouleux, par le soleil et ses mains d'or myriadaires. Chacun travaille avec avidité, méthodiquement lent, dans un effort d'ensemble. Chacun dénoue un nœud en la complexité des problèmes qu'on y rassemble. Et tous scrutent et regardent, éprouvent, tous ont raison. Mais c'est un seul qui trouve. Celui-là, dites, de quel lointain de fête, il vient plein de clarté, plein de jour, dites, avec quelle flamme au cœur et quel amour, et quel espoir illuminant sa tête, dites, comme à l'avance et que de fois il a senti vibrer, fermenter son être, du même rythme que la loi qu'il définit et fait connaître. Comme il est simple et clair devant les choses, et humble et attentif lorsque la nuit glisse le mot énigmatique en lui et décèle ses lèvres closes. Et comme en s'écoutant brusquement, il atteint, dans la forêt toujours plus fourmillante et verte, la blanche et nue et vierge découverte, et la promulgue au monde ainsi que le destin. Et quand d'autres, autant et plus que lui, auront à leur lumière incendié la terre, et fait crier l'airain des portes du mystère, après combien de jours, combien de nuits, combien de cris poussés vers le néant de tout, combien de vœux défunts, de volontés à bout et d'océans mauvais qui rejettent les sondes, viendra l'instant où tant d'efforts savants et ingénus, tant de génies et de cerveaux tendus vers l'inconnu, quand même, auront bâti sur des bases profondes et jaillissant au ciel la synthèse des mondes. C'est la maison de la science au loin dardée, vers l'unité de toutes les idées.